Khawlaia um hmang cheu sawng nangni hi. Ka chak taluo. Ka zawng a ngat cheu a, mum khan mi pe ta. Zinga inthok chu Andrew le pawisa zawng ve ta ro. Ka lawm e, ni raw se. Nitin tina in treat chun tak an lawm, hriethiem ta la Jack. Chu chu, anni chun talent show ngai ni chu maw. Nang hi fimkhur ro Jack. Police an mi man a le, ukil mi zawng pek el ding an nawm. Iem a lei talent chu? Ka talent chu pickpocket. Jack chu talent i va nei ṭha de. Kei dam chu. Nu. Hoi. Sin ka zo thawkhat chu a ni ta tho le. Loisi hi ka va kan diem a ni aw. Chawl hmang malamin va kan el ka ti aw nu. I hril ngun ta bawk a, voi khat chu hang kan reng reng ta la. Yes! Zing a pek nghal ka ti. Hang kan ro, hang kan ro. Chanchin mi hril ta. Oh. Zinga ka fe nghal ding nu. Bawi chanchin mi hung hril pei ding a ni aw. Ni raw se. Lut ro Loisi, kot ka kal nawh. Sawng, i thuomhnaw i sawm maw vawisun? Aw, ka sawm ngei, hung ro, hung ṭhung ro. E, fak ding dam hung chuoi, va nunghak ve. Vawisun iengzam i thaw ta? Ka la thaw chuong nawh. Ka nei nuom chu i va chak tawm de. Kha de kei de. Loisi, inruol ṭhat ringawt hi iem a ni chuong a? Ei kara hin hmangaina'n rorel sien, Iem a poina um chuong a? Song, damdawiin a kik pha che hin chu Romeo i ang el hlak a nih. Kha kha rawh. Song, in um naw maw? Hung lut rawh. Iem a ta le, i va sawl hmel de. Ka sawl taluo, Loisi hai tieng ta kha. I va hlawtling de, Jack. Kha nang pawisa, kei wallet hi chang ka tih. Wallet khawm kha 300 man che ni kha. Chu 300 i pe rawh tina ni, Jack. Aw, an rukna kha an tak a ni aw. Aw, ti ni chu a van zak naw de. Jack, cheng 100 man khi awm drugs ka treat ta che. Hi wallet hi maw lungman tam inhuk a inhukpui i tum. Loisi. I van zak naw de. Loisi, an ruk an tak an nawm. Jack, kha wallet drop deu kha nunghakin an hni che le pe la nil nawm. A le, Loisi, nei el rawh. Jack, i talent sukpung dan hi fimkhur rawh aw, mi'n man pal an che. Loisi, an mi man pha le, ukil thiem deu i mi rui pek ding ka ti zing kha te. Fimkhur rawh, Jack. Song, ka fe ta ding. Loisi, ka thil hril lai che kha hre zing rawh. A ni maw, mangṭha aw. A sawl e, Song. Vaihai pocket a ni mar. Aw, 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 eini mi ta ni. Khaw le i zil chu. Aw, aw, pei de. Ka chak an ta, Song, mi pe rawh. Ro kha, 1000 hung le ro. Kha. E, Loisi, hung kir nawk a. Song, Jack kha pawisa nei sung phawt chu insuktir ṭhak naw rawh, khum char char rawh. Loisi. A va mak mak thei a nih. Song, ka lawm e. Simte chanchin i hriet ta naw maw? Ka phing a ṭam e, ka fe, ka lawi ta ding. Jack, Simte ka ngai a ni hi. Jack, hi wallet hi khawlai ṭik am a na? Nang hi mi mantir i tum a ni maw? Juda Iskariot angin mi mantir i tum a ni maw? Jack, min thla rawh, min thla rawh. An zawr che ni maw? Thla rawh. A mi maksan a inthawk khan a nih. Dam zing si a na ka tu ka tu hlak ding. Hello. Hun ka busy ka hriet thei ding a. Ieng thil am, min don phawt la ti. Thil zuk hmang dam i nei am? Aw, ka nei ngei. Ka wallet a nih ka suk hmang. Ieng rawng am? A dum. A sunga ieng iem a um i mi hril thei ding? Pawisa 30,000 vel le ka passport, ka driving license khawm um a tih. I phone number inziekna lekhate khawm a um maw? Aw, tuhin khawlam i um a? Nang tu am i nih? Nang khawm i hming i mi hril nuom si naw a. Tuhin khawlam i um? Rakhen Riekbuk, room number 3-a ka um. Loisi, nanga kuoma hung ka nih. Loisi, ka wallet chu iengtin am i kuoma hung tlung thei a? I wallet chanchin chu a sei taluo, nakie le la hril ei tih. Khawpuia i um sung chu kan ina i um zing ding a nih. Loisi, ei thutiemhai kha i la hriet zing am? Aw, ka la hriet. Ana chu um a naw. Veng tienga kir ka nuom a nih. Ana chu pawisa ka nei ta si nawh. Kir a ngai naw um a naw. Kan ina um dingin pawisa a ngai nawh. Loisi, ka pawisa an hmang leiin iengkhawm inchawk pekna ding che ka nei ta si nawh. Khawvela iengkhawm dit ka nei nawh. Hung rawh, kan ina fe ngei ei tih. Ka thuomhnawhai. Hung rawh, zinga dem in. Thu khawm lo changkang tak khawp el. Iengin khawm i tak leng a ti maw. Mihriem ṭawnghai le vantirko ṭawnghaiin thu hril lang khawm hmangaina ka nei si naw chun, dar inri mei mei amanih, dar ben thek ri mei mei amanih lo ning ka tih. Chun thu hril theina neiin, thuruk po po le hrietna po po hre vawngin, tlang sawn theina khawp hiel ringna famkim nei lang khawm hmangaina ka nei si naw chun, iengkhawm ni nawng ka tih. Nu, i hriet am? Ka tei u Manuel chu na. Khawlam in hung inhmu le. Chibai ei tih. Chibai. Dam maw? Aw, Pathien zarin ka dam nu. Aw, lawm a um chu, lawm a um chu, inchung ro. Lai khan. Manu, hi lai i hung inchuk kha iengtin am? Ṭha takin i zo thei a nih? Aw, ṭha takin ka zo hman ngei nu. Iem an ta i hung inchuk kha? B.Com a ni kha ka hung inchuk nu. Lo haw hlim ro a, bathroom la va lut ka tih. I ruolnu Loisi hlak i aw. BA bek zuk zo se nei ti vei le. Hieng khun a um ringawt el an ta hi. Nu, thingpui duh um e. E, a ni ngei maw? Hman lum ka tih. Hman lo um aw. Ka hawk ngai naw Loisi. A letling a ni kha. Loisi, iengkarin am zie lo hawk hman a? Ka um naw sung zie lo addict der a ni maw? I um naw sawt ka tih. Um a nu, i mi ngai hlak am? Ka ngai lei che a hung ka ni hi. A na chu um a nu. Iem a na chu? Thingpui dawn ni ba. A nai u ka dui zal san ding maw? A poi naw nu, poi naw, lo inzam raw se, a sawl a ni kha. Khaw le pawn hai khum ka. Ke khom chu la kai la. Nu ka um a nu zan lo ka kha le ka khum an zan te maw. Lai khom hin a ṭha hi nu, mi ngaituo naw rawh. Rosie, ei ruolhai le in min thla zana i thutiem khan i la ring um zing am? Aw, ka la ring um zing. A na chu um a nu, tuhin thu theinghil hmak ka nuom ta. Loisy, iem a ta maw, iem a ta chu? Hlim hmel deuin um ta la, i va ngui de. Um a nu, ieng leiin am ka hlim ding? I hlimna ding san maw? Nunghak hmel ṭha tak le lekha thiem thei tak i ni bawk si a. U Manu, hun iemani chen inhmu lo le inbe lo a nei um a. Ka lungrila hin hlimna hril thei ruol lo i mi siem pek hlak a. Amiruokchu, tuhin chu, chu thilhai chun min kinsan ta sien la ka nuom a nih. Loisi, ngaizawng dang ka lo neisan ta che i tina ni? Ni lo e, U Manu. Kei khawm ka lunglai ruoka hin iengtin amani inzawmna tak ei nei niin ka hriet hlak a. Hi thil lei hin nunghak dang khawm sai loin i ta dingin ringum takin ka um hlak a nih. Ka la hung pan vang vang che a nih. U Manu, tienlaia Loisi i hriet hlak kha ka ni ta nawh. Chu iem i tina, pasal ka nei ding i tina ni? Ka lungril sukna ti tum leia i ti a ni? Annawleh i ngaizawngpa ta dinga i ringumzie suklang i nuom lei? U Manu, vawisun chu tlak tienga nisa suok ang el a nih. Hienga ei inhmu nawk ding ring lang chu, nunghak fel tak le bel ching dawl taka lo nghak zing che ka nuom vei le. Loisi, ngaizawng i nei am ka ti a, ka nei nawh tiin i mi dawn a. Ringum takin ka lo la um zing i ti bawk. Thlang deuin indawn tawp ka che. Nau ka pai i tina a ni? Ni lo e, U Manu. An le iem, nawchi ka zawr i tina a ni? Ni lo e, U Manu. Nunghak thienghlim ka nina hi tukhawma tawkpui an la um nawh.